Manok pansabong! Ipakilala nyo kung sino kayo. Oh my God! Manok! Dala, adere! Tay, pakipaliwanag, pansabong ba to? Parang ititinola ko to. Oh, sige, patingin nga, be. Tay! Wait lang. Walang kakalaban dyan. Alam niyo lang pang tinola yan. Okay. Wala! Wala. Tay! Ano? Mawak? Pawak? Pawakan? Bring me kaguran! Kaguran! Kudkuran! Ay, sobra man na! Sobra man negosyo man na! Ay, dali, dali! Wow! Ibinigay niyo talaga ng sobra. Alright, congratulations. Palakpakan po natin. 1,000 kay sir.